Баршаңызға сәлем. Денсаулықтарыңыз мықты болсын десеңіздер, аптасына бір рет, екі рет жүзумен айналысыңыздар. Сол кезде дене бітімдеріңіз артық салмақтан арылып, әдемі болып, көңіл күйлеріңіз жақсарып, стресске, депрессияға ұшырамай, денсаулықтарыңыз мықты болады. Ал дені сау анадан, әрине дені сау бала дүниеге келеді. Сондықтан спорт приносит нам только счастье. Поэтому не забывайте заниматься спортом. Всем удачи!